Chandran Tri Talni South Pola Yakung Beraka, Abone Ulo, Shalo Bot Hangnani, Samung Bwtang Jenggereka, Kaisa ni Ulo Kaisa Kaham Samung khwlai tonka ISRO Song, Fiaba, Abu Shimia, Talte Shalo, Thangmani Ulo, Te Kaisa Kaham Mission Bagai, naikol mwng khwlai tonka ISRO Song, Abo Haikano saklai ka ISRO ni okra naikol nai S.Somnath, Delhi ni Indian National Science Academy Wobo, saklai ka tabuke ISRO ni nahar mwng benazo thangnani, Fiaba samwng rok bo chengwi rwmani, Srang Shalo ISRO ni Chairman S.Somnath saklai ka benazo thangnani samwng bwtang yago nahar tonka ISRO Song ni bwkhak tei solar system o joto ni slai naithok planet angkha benas aboni bagui no aro thangnani naibi tonka ISRO Song bote bo saklai ka benazo thangnani bagui je payload nangnai aborok bo snamjagui tongo khane fiaba benazo thangnani bagui kwbangma no jora nangphano challenge khwlaini ISRO Song hanai saklai ka bureau report okra